Feria sexta in fra ebdomadam duode vicessimam per annum. Salvete, fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixi diesus discipulis suis, Si quis vult pos me venire, apneget seme tipsum et tolat crucem suam et sequatur mee cui enim voluerit animam suam salvam facere, perde team, cui autem perdiderit animam suam propter me, invenie team. Cui denim prodest hominis in mundum universum lucretur, anime vero sue detrimentum patiatur. Aud, quam David homo commutationem pro anima sua. Filius enim hominis venturus est in gloria patris sui, cum angelis suis et tunc redet unicuique secundum opus ellos Amen dico vobis sunt cuidam de hic stantibus, cui non gustabunt mortem, donec videan filium hominis venientem in regno suo. Verbum Domini En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos, El que quiera venirse conmigo que se niegue a sí mismo, que cargue con su cruz y me siga. Si uno quiere salvar su vida la perderá, pero el que la pierda por mí la encontrará. ¿De qué le sirve a un hombre ganar el mundo entero si arruina su vida? ¿O qué podrá dar para recobrarla? Porque el Hijo del Hombre vendrá entre sus ángeles con la gloria de su Padre y entonces pagará a cada uno según su conducta. Os aseguro que algunos de los aquí presentes no morirán sin antes haber visto llegar al Hijo del Hombre. Kon majestad. Palabra del Señor. Tote jo Jesus eipen toismazetais autu. Eitis zelei opiso mu elzein. Aparnesazto geauton kai aratoton stauron autu, kai akoluz moi. Josgar ean zele tempsigen autu sosai, apolesei auten, Ω δάναπολεσε να πολέσε ψυχέν αυτού χενε και νεμού, εουρέσε Τι γαρ οφελέθεσε τα άνθρωπο εάν τὸν κόσμον χόλων κερδέσε, τὴν δε ψυχέν αυτού σε μειωθέ. Ε τι η άνθρωπο αντάλλαγμα τε ψυχέ αυτού. Με λέει γαρ ο χουλιό του ανθρώπου έρχεσται εντεδόξε του πατρό αυτού μετά τον αγγέλων αυτού. kai tote apodose i hekaste kata ten praxin autou amen lego hymin hoti eisin tines ton hode gestoton hoitines ou me geosuntai thanatu heos idosin ton huion tu anthropou erchomenon ente te basilei autou ho logos tou kyriou Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.